بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, закаталъул бицулеб бакӀалда ва гӀарцуда хурхараб жо гьеб бу гӀадамазда тӀаде аллергия балеб жо. Гьелъ нижеца цо чиясда тӀад цо жо къалеб бугонани, цо диналъе, дагӀваталъейин абун, жакъа къуялъ гъосда абула цин цебе гъосда гъоб абизегӀан, дуда аллергия балебищин, дур аллергия цинги балеб хӀал букӀулищин абун. Тухтерзаба цӀехула укол гьабизегӀан цебе, пуланаб уколалъ дуде аллергия балебищин абун. Цинги гъос баларин абунани бицула. Гурищха, аллергия, ай гӀарцул бицараб мехалъ цо-цо чи ваде аллергия балев. Как будто нилъеца гъоб гьарулев вугев киниги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гъоздаги гӀайиб гьечӀо, щай ккараб ккечӀо гӀемерав гьардун гъов факъирзабаздеги аллергия гуреб, малергия базе гъоздаги гьавун буго. وأما البقر, бакъар абунани гӀака, فلا شيء فيها, гьелъулъ щибго жо гьечӀо, حتى تبلغ 30, 30-ялде бахизегӀан, ففيها تبيع, ай гьелъулъ ккола табигӀ, щиб жо гьеб кколебани, وهي التي في السنة الثانية, гьеб буго кӀиабилеб суналъулъ бугеб. Гьаниб цинги ганщал, гӀемер рукӀулел жал ганщал гур ругел, ай ганщал ругел бакӀазда ганщазги гӀачиязде цинги бугеб хӀукму гъозиеги букӀула. ثم في 40, 40-лъе бахидал مسنة, وهي التي, гьеб бугила في السنة الثالثة, лъабабилеб суналъулъ бугеб, ثم في 60, 60-лъе бахидал تبيعان, кӀиго табигӀ. Нилъеца абуна табигӀун гьеб кколила في السنة الثانية, кӀиабилеб суналъулъе лъугьараб. Цинги 40-лъа, цинги хадуб 60, 60-лъа хадуб, فاستقر الحساب, хӀисаб чӀула, ай хӀисаб чӀула, ай тӀадехун тӀукӀалъ гьечӀелъидалха хӀайваназул, мисалалъе босани санал, цинги букӀизе рес бегьула, 8 сагӀаталъ хьагин вереханиги белъуларо гьан бугеб хӀайван гурищха? Гъодинаб жо бахъизеги бегьуларелъул хераб, гӀодоб ккараб. فاستقر الحساب, цинги 60-лъе щведал хӀисаб чӀула, гьеб мехалъ ففي كل 40 مسنة, жиб-жиб 40-ялъулъ мусиннат букӀула, мусиннат, нилъеца нужеда абуна, التي في السنة الثالثة, жиб кколилеб лъабабилеб суналъулъ араб, وفي كل 30 تبيع, жиб-жиб 30-30 тӀаде бачӀанщинахъе гъоркь бугеб чӀун хадубха. Цинги 30-30 тӀаде бачӀун хадуб, цинги табигӀун гьелъулъ бугила табигӀ. Ай, цинги кӀиабилеб суналъулъ арав. Гьеб ккола гӀачиязул бугеб. وأما الغنم, гьелъе жал абунани, فلا زكاة فيها, гьелъулъ ай закат гьечӀила, حتى تبلغ 40, 40-лъе щвезегӀан. ففيها شاة جزعة, гьелъулъ ккола цинги гӀиялъе жо, жазгӀат гьеб ккола гӀиялъе жалазул, في السنة الثانية, кӀиабилеб суналъулъ бугеб, من الضأن, даънуялдасан. Ай даън гӀиялъе жоха, أو ثنية من المعز, яги магӀзалдасан, цӀедасан саният. Цинги яги гьеб ккола, ай, цинги саниятха. Цинги ثم لا شيء فيها, ай, гьелда хадуб, гьелдаса хадуб щибго жо гьечӀо. Гьаниб ثنية من المعز, кӀиявги бан лъабалелъулъе жиб араб. ثم لا شيء فيها, ай гьелъул щибго жо гьечӀо, حتى تبلغ 120 وواحدة, 120 цоха, ففيها, гьелъул شاتان, ай кӀиго гӀиялъе жо кколев вуго. Ай кӀиго гӀиялъе жо. Цинги 20-ялде щвечӀебгӀан заманаялъ, масалан, 118 букӀа, 19 букӀа, жиги-жуги 20 букӀа, гьеб мехалъ цо букӀула, ай 21-ялде щвараб мехалъ, ففيها شاتان إلى 201, 201-ялде щвезегӀан. ففيها ثلاث شياه, ай гьелъулъ буго лъабго гӀиялъе жо, إلى 400, 400-ялде щвезегӀан. ثم استقر الحساب, цинги чӀула хӀисаб. ففي كل 100 شاة, жиб-жиб нус-нус тӀаде бачӀанщинахъе, цинги гӀиялъе жо тӀаде цӀикӀкӀизабила. Цинги, وصدقة الخليطين, ай кӀигояс, масалан, рехъен жубан бугебха, كصدقة المالك الواحد, гьаниб садакъа закатха, زكاة الخليطين, кӀиго чияс жубараб закаталъул хӀукму, масалан, кӀиго чияс рехъен жубан бу, كصدقة المالك الواحد في النصيب, ай кӀиго чияс цинги жубайдал гьеб халабулеб буго, цинги цо чиясул бугеб киниг. Амма гъолъие цинги рихьизарурал жал руго, кваназе цадахъ кванай, рехъаде цадахъ, цинги гьел руго рихьизарурал жал. Масалан, кӀиго чиясда гьоркьоб 40 гӀиялъе жо бугунани, гьеб мехалъ цо гӀиялъе жо бахъила гъосха. 20 гьасул бу, 20 гъосул бу, цо чи хӀисаб халабун, цо чи хӀисаб халабун. وشرط الخلطة, гьанже гъоб рехъен жубаялъул шурутӀал, أن يكون في جميع الأحوال معا, кинабниги хӀалалъулъ цадахъ рукӀи руго гъол. Цинги وخلطة الجوار, ай цадахъ, цинги гьалмагълъиялъул бугебха жо рахъурай, كالشيوع, цинги كالشيوعалда релълъун бу, ай كخلطة الشيوع, كخلطة الشيوع буго. كخلطة الشيوع кколев كالبستان المشترك بين الورثة, варисабазда гьоркьоб гӀахьалго бугеб ахалда релълъун. Цинги гъалда релълъун кколев буго гьеб. أما المعاشرات гьал абунани, فيجب, тӀалъула, العشر في كل مستنبت, кинаниги бижанщинаб жоялъулъ гӀушру тӀалъулила, анцӀила цо бутӀа. Гьаб кколев буго анцӀила цо бутӀа, нилъеда гъинги бихьичӀого жиб бугеб бугоних. Цинги захӀмалъиги бихьичӀого нилъее щвараб бугунани. Гьеб мехалъ анцӀила цо бутӀа. Амма лъалъан жо абун, нилъер гъин бихьун, тӀад нилъеца жо хвезабун бугунани, бащда бахъун тулеб бу. Цинги في كل مستنبت مقتات, кинаниги инсанас рухӀ хвасарлъиялъе хӀалтӀизабулебщинаб жо. Мисалалъе босани, пурчӀина букӀа, рулъ букӀа, эце цогидаб букӀа, بلغ 800 منا, цинги 800 мануялде жиб щвараб. Гьеб кколеб бу жакъасеб къуялъ тӀухьдул чӀезабухъе, 820 килограмм кколеб буго гьеб, 820. Цинги 800, أو خمسة أوسق, яги щуго авсукъ, тӀухьдузда хъвараб старинный, гьеб ккола щуго авсукъ. Ва нисаб, гьеб щуго авсукъалъул нисаб кколеб буго тӀухьдузда хъвавухъе 300 сахӀ. Гьеб 300 сахӀалъул وقدر الزكاة, 300 сахӀалъул закат кколеб бу, бахъизе кколеб 30 сахӀ. БичӀчӀана гури нужеда. Цинги общий гьаниб хъвараб ккола ал-Имаму Гъазалияс 800 ман абулеб жо, 800 ман ккола жакъасеб къуялъ бугеб, цинги нисабха 820 килограмм. Гьеб цинги мугӀтамад эдинго цого-цогидал жакъасел гӀалимзабаз чӀезавулеб къадар ккола. Старинный тӀухьдузда гьелъие чӀезавулеб буго 800 маналъе цоги خمسة أوسق абун, гьеб кколеб буго 300 сахӀ. Гьеб 300 сахӀаласан гӀушру бахъани, нилъер бачӀулев, чан бачӀулев бугеб? 30 сахӀ гурищ бачӀулев бугеб? Уха, 30 сахӀ. Цинги нисаб общий куцалъ бекьа-бегарал жалазул гьеб кколеб буго, нилъеца бицухъе доб ман халабун, 720 килограмм. 720 килограмм. БичӀчӀана гури. Гьеб буго общий нисабалде бахизе ккола хуриса бачӀараб жо, яги килограмм халабун 720 килограмм, яги 300 сахӀха, 300 сахӀ. Гьелдаса бахъула гӀушр, цинги нилъеда гъинги бихьичӀо цӀадаса лъалъан жо абун гьедин вугев вугунани, гьелеса бахъулеб жо буго гӀуш, гьеб ккола 30 сахӀ. Нагагьлъун нилъеца, масалан, цинги лъим барччун жо абун бачӀараб бугунани бащдабха, бащдаб бугунани 15 сахӀ бахъизе ккела. Гурищха вугев? 15 сахӀ. Гьеб кколеб буго хурисан бачӀулеб жоялъул бугеб къадар. Цинги цоги тӀухьдузда хъвалесан ккола, أما ما يدخر بقشره, хъалалъ жиб цӀунулеб бугунани, цинги гъолъул فيكون نصابه 10 أوسق. Гьаниб 5 أوسق буха. Гьанже хъалалъ цӀунулеб бугунани гъов, масалан, хъалгун цадахъ цӀунизе кколев, гьебмаха гъолъул хал гьабулила 10 авсукъ. 10 авсукъ бугунани нилъер бачӀизе ккола, чан сахӀ бачӀизе кколеб? 70 сахӀ гурищ бачӀизе кколеб? Ох, 70 сахӀ, 10 أوسق. Цинги, гьанже гъоласан хъал нилъеца бахъанани, хъал бахъанани, цинги нилъеца дашив абулеб заманиялъха, закат бахъулеб заманиялъ хъал бахъун бугунани, цинги 5, цинги авсукъали бачӀинаха, цинги 5 авсукъ нилъер ккола щиб кколеб, гьеб ккола нилъер 300 сахӀ. Гьедин хал гьабизе ккола. Гьанже гъолъул закат бахъулеб заман щибин абунани, закат бахъулеб заман ккола гъолъул мугь щулалъараб заман, барщизеги барщичӀого рулъ бакӀаризе белищха? Цинги бакъван хадуб тӀубитӀизе ккола закат, бакъван хадубха, бакъвачӀого гӀатӀго гъоб тӀубитӀизеги бегьуларо. Щайилан абунани, гӀатӀго бугеб махалъ, цинги дагьаб, цинги ине рес бугоха, бакъвараб маха цӀикӀкӀун щвезе буго мискинчиясе. Нилъер мурад мискинчи къваридаве гурелъидал вуго, нилъер мурад буго гъосие цӀикӀкӀун щвей. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. وأما زكاة النقدين, месед гӀарацалъул закат абунани. فإذا تم الحول على 200 درهم, 200 диргьамалда цинги хӀавлу сун сверанани, بوزن مكة, Маккаялъул вазнуялдаха, نقرة فضة, ай гӀарцулахъалъ, خالصة, бацӀцӀадабха, динар месед ккола, диргьам гӀарац ккола, خالصة، ففيها 5 دراهم, ай гьелъулъ бугила 5 диргьам. Цинги гъолъулъ бачӀулеб буго 5 диргьам. ونصاب الذهب, цинги меседил, цинги нисаб. ف20 دينارا, цинги 20 динар ккола. Ай доба гӀарцул 200, 200-ялдасан нилъеца бахъулеб буго 5 дарагьимха, цинги 5 дарагьим. Ва гьанибехун нилъеца динар хал гьабуни, меседил 20 динар бацӀцӀадаб гьоркьобе жо бачӀи, بوزن مكة, Маккаялъул вазнуялда, ففيها ربع العشر, ай гьелъулъ бугила ربع العشر. Цинги 10 бутӀаги абун, 10 бутӀаялъул ункъо бутӀаги абун цо бутӀаха. Цин 10-де къутӀила гъоб, 10-де къутӀараб гъоб цо къутӀараб 10-ги, цинги цо частха гъоги ункъиде къутӀила. وما زاد في الذهب والفضة والدوانق. Даваникъал абулеб жо гӀисинал монетаби кколел гъолги меседилха. Цинги пахьудасан закат бахъуларелъул пахьул жаласан. والدوانق, гӀисинал меседил монетабиги, فبحسابه, ай тӀадехун буги гъолъул хӀисаб хал гьабун, ай тӀадехун бачӀулеб, ай къадар хал гьабунха. Масалан, 100-лъе 2 процент цӀикӀкӀани, 2-ялъул къадар, бахъулеб букӀаралъул 3 цӀикӀкӀани, 3-ялъул къадар гьеб куцалъ. وتجب الزكاة في التبر. Тибруялъулъги ай закат тӀалъула. Ай тибр гьеб ккола жакъасеб къуялъ гӀемерисел зубниказ, масалан, хӀалтӀизавулеб букӀула щиб жо, къутӀараб, цинги лента гӀадинасеб меседилда щиб. Цинги гьеб буго. وتجب الزكاة في التبر والحلي, ва гьединанго ай цинги хӀулиялъулъги. Ай хӀули المحظور, ай цинги шаргӀалъ жиб гьукъарабха. Цинги الحلي محظور ккола гьабсагӀат гӀолохъабаз габуни балеб меседил рахсал шаргӀалъ хӀарам гьабураб гъолъулъги. Нилъер мазгьабалда, масалан, чӀужугӀадамалъе бегьизабураб, гъолъие биччан тараб къадаралъулъ цинги гъолъ закат бахъизе кколаро, амма исрафалде анани гъоб, гьеб мехалъ гъолъ закат бахъизе ккол. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Цинги, ولا زكاة في شيء من المعادن. Цинги магӀданазда тӀадила закат гьечӀо إلا في الذهب والفضة. Месед гӀарацалъулъни хутӀизанх. Месед гӀарацалъул хутӀизан. Цинги ففيه гьелъулъ بعد الحفر, ай бухъун хадуб, والتحصيل, хӀасул лъун хадубги гъубасан жиндие жо щун хадуб, ربع العشر руго على أصح القولين, ай чӀванкъотӀараб цинги асахӀаб кӀиго къавлуялъул, цинги кӀиго къавлуялъул асахӀалда бан. وهل يعتبر النصاب في الحول, цинги гъоб нисаб хал гьабулищ хӀавлуялъулъин абунани, قولان, кӀиго рагӀи буго. Ай гьелъул цуяс хал гьабулин абулеб нисаб, цинги وهل, цинги يعتبر النصاب في الحول, тӀубараб суналъ нисаб букӀизе кколищин абунани, кӀиго къавлу бугила. Цинги ай гьелъул ففي قول يجب, цинги хумус. Цо къавлуялъулъ буго, ай хумус тӀалъуйла, ай щуго бутӀаги абун цо бутӀа. فعلى هذا لا يعتبر الحول, гьаб хумус щуго бутӀа абун цо бутӀа бахъизе кколин абулеб къавлуялда бан хӀавлу букӀизе кколарила. Ай хӀавлу щвараб маха бахъила жинца. وفي النصاب, нисабалъул قولان, кӀиго къавлу буго. Ай нисаб цинги букӀизе кколищ, кколарищ, яги щвара-щваралдаса иш бахъилеб абун, цинги цо къавлу ккола гьеб, قول بوجوب النصاب, وقول, цоги къавлу ккола, ай بعدم الوجوب, ай жиб тӀалъунгутӀиялдалъун жив вугевха, нисаб тӀалъуларин абурабги. Гьеб нилъеда гьаниса цинги лъазе кколеб жо. Гьаниб къукъ абун нилъеца нужее бицулеб хӀакъикъаталда цинги гьаб, нилъеца цебехун бицунараб магӀдиназул, дарагьимазул, диргьамазда хурхараб букӀин хал гьабун, شروط زكاة المعدن ذهب وفضة. Месед гӀарацха, ракьулъа бахъулеб жо месед гӀарац букӀизе ккола нилъер мазгьабалда, амма цогидал мазгьабаз месед гӀарац гуреб, цогидаб бахъаниги гъолдаги тӀад лъулеб бу закат. Цинги алмаз бахъе, букьараб цогидаб бахъе, нисаб гьеб кколеб меседил нисабалъул къадарха щвезе кколеб 85, цинги грамм, 85 грамм. Гьебго жо ккола лъубехун, нилъеца цебехун бицараб накъдайн, цинги месед гӀарацалъул закаталъулги, месед гӀарацалъул жакъасеб къуялъ гӀарацалъул къадар кколеб бу 200 диргьам нилъеца абураб, 672 грамм, 672 грамм. Меседи кколеб бу 85-ха, 85. Ну, гьаниб хилафалго 86 абун, 84 абун, гьеца цогидаб, цинги цо даб цӀикӀкӀун тӀаде биччазе бегьула, нужее гӀемер жо щун буго, ракьулъа вахъун гурищха? Цинги гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Цинги гьаниб магӀдиназул хал гьабулеб жо ккола цохӀо батиха, шартлъуларо, цинги хӀавлу жинда тӀад сверулеб букӀин. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. مقدار الواجب في الزكاة ربع العشر. Цинги 10 бутӀаги абун, цо бутӀаялъул гъобги ункъидеги бикьун цо бутӀа. Ракьулъа бахъарабго кьела гъосхъо. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. Амма бахъулаго цо час хванани гъолъулха, цо час хвечӀеб бугонани, хваралдасан жо гъос бахъуларо, цинги жиндие, цинги щваралдасан гурунани. Гьеб гьаниса цоги гьаниб, цинги риказ, риказ ал-Имаму Гъазалияс гьаниб рехсулеб гьечӀо, риказха. Цинги риказ. ИхӀяалда жаниб рехсулеб хадуб, амма садакъатул фитӀр рехсун тулеб ал-Имаму Гъазалияс, риказ щиб жуйин абунани гьеб ккола, нилъеца цебе бицухъе, цинги исламалъул, цинги тӀад кверщел батичӀеб бакӀалда, цоги бакӀалда батараб, цинги бахчун батараб буцӀцӀуда абула риказ абун. Гьеб нилъеда гьанисан цинги лъазе кколеб жо, гьелъул закат тӀалъулеб бу бихьинасда, чӀужугӀадамалда, лъималда, мажнун, зимиясда гьеб тӀалъулеб гьечӀо, зимиясда. Цинги макану риказ, гъоб риказ батулеб бакӀ щибин абунани, цинги хаши бакӀала, لا تجب الزكاة في الركاز إلا إذا وجده الواجد في الأرض الموات, арлу маватазда батун гуруго. سواء كان بدار الإسلام أو بدار الحرب. Ардул мават щибин абунани, гьеб ардул мават Дагъистаналда гьечӀо. Гьеб нижер дарс цӀалулаго Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абулан, цебего гӀалимзабазул иттифакъ ккараб бугила Дагъистаналда жаниб цинги маватал ракьал гьечӀинавун, гьеб ккола гӀадан чияс кверщел гьабичӀеб ракьха. Жиб-жиб русдада жужуда ракь лъала, Хьергаби районалда жудаго ракь лъала, КӀинкӀундерил, Магьладерил, Хьергедерил, жиги-жуги гъоб сабаблъун цоцалъ рагъгицин букӀула гурищха, нижер гӀухъе гьаниб бу, нижер гӀухъе гьаниб буго. Гьал маватал рукӀизе бегьула Сибиралда, дурасабида ругел тайгабахъ, дурасабида ругел чагӀазухъ. ХъатгӀанисеб Дагъистаналда гӀадамазул кьабун цӀураб, жиб-жиб рокъо чан-чан лъимерги бугеб, нилъер гьанир маватал гьечӀилан цебего гӀалимзабаз абулаанин, бицулаан мунагьал чурав мугӀалимас, яги маватазда батараб букӀизе кколила гъоб, гурищха? Яги дарул хӀарбалда рагъ бугеб бакӀалда дова батараб. Ай, къукъа куцалъ абунани, бусурбан чияс тӀад кверщел батичӀеб, أو في أرض أحياها الواجد, яги цинги гъов чӀаго гьабурав чиясда жиб батиги буго, فإنه يملك الركاز بإحياء الأرض, гъос гъоб ракь чӀаго гьабураб маха, маватазул ракь яги дарул хӀарбалда бугеб ракь, гъоба жаниб гъосда гъоб батанани маха, гъов вукӀула малик, тӀукӀалъ гъолъе малик гьечӀеблъидалха. Цо чиясухъа дуца мина босун бугунани, цинги дов чиясул доба жаниб дуда тайник батараб маха, мун дур бугин гъоб риказ бугин чӀезе бегьилищха долларазул пачка гъоба жаниб батараб маха? Бегьилила? Я, бегьулар. Осухъе нахъе кьела гъоб, гъос дагӀба балеб бугунани жиндир бугин абун, нугӀзалги гъос чӀезарис ккеларищха, ще гъос бичун бусарасул батизги бегьулелъидал гъоб, цевехун вукӀарасулги. Гьаниб нухда батараб, машгиталда батараб, гьеб махалъ гъолъие риказалъул магӀна чӀоларо. Нухда батараб, машгиталда дубани батараб жоялъе чӀола лукътӀаталъул магӀна. ЛукътӀаталъул магӀна ккола лукътӀат, ай, бусурбан чияс гӀодоб бортараб жо. Гъоб я тӀаде бусиларо, я бусун хадуб малик гъос валайила. Абу ХӀанифа имамас радияллагьу гӀангьуяс абурал рагӀабасан ккола жинда чӀужугӀадамалъ малъараб лъабго жо бугила. Эласан ккола цо чӀужуялъ абуна жинда левасин гьагъаб цо гӀодоб бортараб жо тӀаде бусейин абун, жинца гъоб бусанила, бусун хадуб гъолъ жинда абун гьанже гьелъул малик валайзеги айин абун. Я тӀаде бусиларо гъоб, бусун хадуб малик гъос валайзе ккола. Машгитал абевит гьабун, ай къватӀиб абевит гьабун, жанир абевиланеб гьарун гуроха нилъер гӀадинан. Цинги къватӀиб абевит гьабун, цинги базрахъ абевит гьабун, дубани чӀван жакъа телевидение басан кьун малик валайила гъос. ВатичӀунани лъайил ун хадуб, тамаллакту дица гьалда микьлъи абун абун, жиндиего гъосие ихтияр буго букӀис. Амма гъо малик хадув загьирлъанани гъосухъе нахъе кьезе ккелаха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьедин гъоб риказалъул шартӀалдасан ккола жагьилияб печать букӀи гъолда тӀадха. Ай исламалда церехун рукӀарал гӀадамазул печать букӀи. Гьединанго цинги ан-нисаб, риказалъе шартӀ буго нисабалде бахи. Жибха гъоб бахизе ккола месед гӀарацалъул нисабалде. Гьеб щибин абуни, 20 динар, 20 динар. 20, гьеб ккола 85 грамм, яги 200 диргьам, яги 200 диргьам. Гьеб ккола 672 граммха. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдани хъвалеб гьадинан, ихтият бугила, жинца гъоб бахъи, أن يخرج الخمس, щуйилъа цо бутӀа бахъи, من القليل والكثير, дагьаб бугониги, гӀемераб бугониги. Гурищха, وفي غير النقدين أيضا, накъд гурелъулъги бахъи буго, خروجا عن شبهة هذه الاختلافات, имамзабазда гьоркьор ругел хилафаздасан вахъун ще, Абу ХӀанифа имамас, имам АхӀмадица, Маликица нисаб шартӀ абулеб гьечӀо. Гьелъ нисаб шартӀ абулареб маха дагьаб бугониги, ШафигӀи мазгьабалъ нисаб шартӀ гьабулеб бугониги, дагьаб бугониги, цогидаб мазгьабалъ тӀад гьабулеб гьечӀелъа нисаб, خروجا من الخلاف-аздасан вахъун, дагьаб бугониги, гӀемераб бугониги щвараб маха бахъи беццулеб буго ал-Имаму Гъазалияс. Гурищха? Гьеб, амма загьирияб хӀукму халабунани, ШафигӀи мазгьаб халабунани, нилъер мазгьабалда нисабалде щвараб батун гурунани бахъизе цинги шартлъуларо гъосда. Гьаниб гӀадамул хӀавл, гьединго лъагӀел свериги шартӀ гьечӀо, щвараб махалъ бахъила гъос гъоб. Гьеб буго нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Хадубехун, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулесан ккола. Цинги ва амма, цинги гьаниб садакъ, цинги дов закату тижараги кколеб буго, ал-Имаму Гъазалияс гьаниб гьоркьоб биччалеб бу закату тижараги, жакъасеб къуялъ цинги бищун къваригӀарасейин ккола закату тижара. Нижеца нужее цинги закату тижараялъул гьаб гӀатӀид гьабун бицун буго ИхӀя гӀулумалъул дарсазда. Цинги кинабниги гьаб, цинги гӀарацалъул, цинги закату тижаралъул цогидаб гӀатӀидго къваригӀарав чи дуе балагьизе бегьула закату тижаралихъ. Цинги, амма садакъатул фитӀр, садакъатул фитӀр абунанила, ай кӀаличиялъул садакъа, ай чияс цинги жиб бахъулеб, жиндасанги жиндир хъизан агьлуялдасанги бахъулеб. Цинги закатул фитӀр. وهي واجبة, гьеб тӀадаб буго, على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم, цинги мацӀалда, ай аварагас тӀадаб бухъе, على كل مسلم, кинавниги бусурбанчиясда. فضل من قوته, ай жиндир къуталдасан, жиндир кколеб жоялдасан тӀокӀлъараб, وقوت من يقوته, жинца нафакъа кьолев чиясул нафакъаялдасанги, ай жиб цинги тӀокӀлъараб, يوم الفطر, кӀаличан къуялъ, وليلته, гьелъул сордоялъги тӀокӀлъараб жо буго чиясда сагӀун, сахӀ ккола. Цинги жиндиегоги жинца нафакъа кьезе кколев чиясе ккунеб жоги буго гъолдасан, цинги тӀокӀлъараб жо бугодани, гьеб мехалъ гъос бахъила сахӀха. مما يقتاته, жинца цинги хӀалтӀизабулеб жоялдасан, жинца кколеб букӀараб жоялдасан, بصاع رسول الله صلى الله عليه وسلم сахӀалдалъун, ай аварагас хӀалтӀизабулеб букӀараб сахӀ гьеб кколеб буго. Гьеб сахӀ щиб жойилан абунани, гьеб кколеб буго 4 муд, ай ункъо дангъура цӀураб жоха. Гьелъие къадар чӀезабулеб 3 литр гурищха, жибги бащалъулеб буго, цинги 2400 граммха. 2400 грамм. Такърибан гӀага-шагарго. Цинги живго шагьаралъ кколеб букӀараб гӀемерисез кколеб жо халабунх. Гьаниб нилъеца цӀунизе кколеб жо ккола, бищунго цӀунизе кколеб жо мискинчиясе лъикӀаб. Цинги мискинчиясе лъикӀаб. فزكاة المال تجب في بلد ووجود المال، وزكاة الفطر تجب في بلد وجود الشخص. Гьаниб закатул фитӀр чияс бахъулеб мехалъ, халабулеасан ккола чи жив вугеб бакӀалдаха. Амма буцӀцӀул закат бахъулеб бугунани халабула буцӀцӀи бугеб бакӀха. Закатул фитӀр бахъулеб бугунани чи вугеб бакӀ халабула. Закатул мал бахъулеб бугунани дол хӀайванал ругеб бакӀ халабула. БичӀчӀулеб гури? Я. Гьеб кӀиго жо цинги лъазе ккола. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо. Гьеб кколеб 2 килограммги цинги бащдаб гӀадинасеб жо гӀага-шагарго, гьеб кколеб цинги мудала 600 грамм, 600 грамм бугунани, гьеб кколеб теха 2600 те букӀизе гуриша? 2 килоги 600 грамм гӀанси жоха, цо 200 грамм тӀаде биччан. Закат жидее кколел чагӀаца, жидее рокь кьечӀого, рис кье абунани. Валла, гъозни доллар кьейилан абунаниги, гъозие лъикӀаб кьеха, нилъер мазгьабалда кьезе кколеб жо буго, нилъеца хӀалтӀизабулеб жо гурищха? Дур рес батанани, гъоз евро кьейилан абуни, евро кье. Гьелъ ункъавго мазгьаб жаниб бачула 100 евро кьунани, вообще-го бачула кинаниги авараг вахъаралдаса нахъе жакъа къоялъ ругещинал хилафал. Гурищха? Цинги ниж дура Сириялда ругеб мехалъ неца дура ругел поварзабаз абулаан гьадинан. Нижер дозул квен щиб лъалеб, дов поварасда абулаан, дуего бокьулеб жо диеги гьабе. Гурищха? Дуего бокьулеб, поварасде квен щиб жо кьинищха? Я, бокьуларелъидал, кванида цӀалел гьалареб мах. Цинги нилъеда тӀадаб жо цо иш буго, кьезе кколебха, гурищха? Нилъее бокьанани лъикӀаб гъозие кье гьеб иш, вообще-го цӀалцӀа лъикӀаб. ГьабсагӀат масалалъе босани, рулъ абун жакъа нилъер заманиялъ, шарабахъ вугев чияс рулъала щибабил. Бокьарав мутагӀалимасда абеха, дуе рулъул сахӀищ вас бокьинеб, гӀарацищ бокьинеб. Бокьарас гӀарац кинабил. Итаки гъо бичизе кӀолагоха. Ще нилъер мазгьабалда гъодин буго, ще дагьаб махалъ рулъ букӀана къиматаб жо. Цо-цо бакӀ букӀизе бегьула рулъ тӀадабги. Мисалалъе босани, кивге, Сомалиялда цо заманалъ ракъи вуан. Дуенигун чияс гӀарац кьунай, тукан гуре, гастроном гуре бакӀала, дос дов гӀарцухъ щиб бусилеб? Дос абил гьелдаса дие рулъ кьелабил дос. Ну, Хасавюртала гастрономазул цӀураб бакӀалда, я гьанкӀо хӀелеко чамас хьихьил, гьаниса сорокълъалдуг гӀадамаз гурунаних. Гъов чиясда абуни, шагьар бакьулъ вугев мутагӀалимас яги мискин чиясда дуе кинаб бакӀин. Нужеего кинаб бокьинеб? Нужеего гӀарац бокьуларила? ГӀарац кье. Неца щиб абулеб? Неца гӀарацги кьула, гьаб Абу ХӀаниф имам рази гьавун, рулъги бахъула, гьав ШафигӀи имам рази гьавун. Гьеб дир къагӀидах. БичӀчӀан гуржеда. Гьеб сахӀил миллионалги элъухъ уларуха, нилъеца чанги гвада-мачӀар бусулаго эласе цӀикӀкӀун хвезеги абула. Гурищ вас вугев? Я. Масала, гъорлъ гьадин жо буго, мисалалъе босани, накълу закат абун, нилъер мазгьабалдаха накълу закат гьечӀо хӀанафиязулда сунда гуроних. Гъодин хал гьабунани, масала, магӀарухъ дурани ругел мискинзаби, цинги ракъун хутӀизе ру, чанги магӀарухъ дурани ругел мадрасаби руго, нус-нус, кӀинус-нус чи жанив вугевха, дура ругел долха, цинги дов территориялъ дол хьихьулар. Гъодинамаха нилъер рес букӀуларо цогидаб мазгьабалде унги нилъеца гъоб хӀалтӀизабичӀухъ. Цинги, гьеб буго гьабсагӀат мисалалъе босани, кинабниги бизнес бу Хасавюрталъ жани, сорокъ ругел рус гьабиги ани рачӀула, гӀадамал рачӀула, анира хӀалтӀизе, нилъеда лъала бакъанида машинаби къватӀире улел маха мухъалъ гурищха? Кинав чи, кинавго ани жани бахъани Хасавюрталъ хутӀаралги цинги цуллъила гур Хасавюрт, цуллъилари, биччанте сорокълъиялдегине, цинги нилъеца главный жо букӀине ккола исламалъеги, бусурбабазеги гӀаммаб куцалъ пайда бугел духъанха. Цинги гьаниб гӀилла нилъ хал гьабизе ккола гӀилла. ГӀилла гьаб бакӀал жаниб буго мискинчиясул хӀажат бурхих. Нилъ балагьизе ккола кинахун хӀажат бурхулеб бугеб. Кинахун хӀажат бурхулеб бугеб. Гьеб буго хал гьабизе кколеб жо. Гьелъ буго ихтилафул аимма рахӀматин абунги бугеб, имамзаби хилифлъи рахӀмат бугин абунги бугеб. Гъодин гурани жакъа, цинги мисалалъе босани, Москвалдаги доба гьаниги, рулъги, гьабги, добги гъобизе лъугьани дун ШафигӀи вугилан абун рацӀцӀада секцияби дур гӀадамазухъ. Доба дол жал инжит гьарицилъун рикӀкӀила дов. Гурищ вугев? Масала, машгитале ине кӀолев чи вугонани, ине щолев чи вугон, яги щвани досие ине, добасан цо сахӀги босун нахъе кьун, сахӀ босун нахъе кьун, сахӀ босун нахъе кьун, гъол жал гьаризе бегьилах. ГьечӀунани, кин гъов вукӀине цинги? Гьабизе кӀоларес, дова вугев цо татарасе сахӀги босунани, рулъуда щибниали досда. Ниж хъвартихьун цӀалулема дова вукӀарав мугӀалимас абулан гьадинаб жо. Имам Шамил вукӀун вуго муфти ШугӀайбин абун. Аллагьас жидер даража тӀадегӀан гьабеги. Дов ШугӀайбица фатва кьун букӀун байгӀул мугӀатӀат бегьулин абун. БайгӀул мугӀатӀат буго жакъа хӀанафияз бегьизабулеб, шафигӀияз бегьизабулареб сигъа гьабичӀого даран гьабиха, бичана, бусана, бичана, бусана абун. Нилъер мазгьабалдаги гьелъул акъвалал руго, цо эсимикъиналъ абизе кколаро, чӀахӀи-мехӀие мина-ватан бичулугун абизе ккола абуравха. Ну, шафигӀияз жибха цинги сигъа абизе бугеб, цогидаз хӀанафияз абизе гьечӀеб. Хъвартихьун вукӀарав мугӀалимас абулан, цинги рахӀимагьуллагьас, имам Шамилида гъоб рагӀидал ШугӀайбица гъодинан фатва кьун бугин абун, гъос ШугӀайбихъе жинди муфтиясухъе хъван буго кагъат тӀукӀалъ мун гьеб масъалалдасан кӀалъанани жинца дур кӀиябго кӀветӀ букъизе бугин абун. Дос абулан, жакъа имам Шамил вукӀаран, дов дов рагӀудаса вуссизе вукӀанин. Гурищ вугевха? Гьанже аха мун, огъо тукадарман, жиб-жиб бусулищина, гъо гӀадамалда бичана, бусана, бичана, бусана, очередал чӀун вугеб маха жиб жуялъ абулев вугунани, гьеб махалъ гъуба кинал очередал рукӀизе ругелха? Я, лъугӀизего лъугӀулар очередал. Гъо щиб абулеб? Гьадин бихьизабула гъоб жо тӀукъ-тӀукъ-тӀукъинан абула, гьадин бихьизабула, абула, гьадин бихьизабула ха 100 гъурущ кье. Макьун ана, гурищ вугевха? Цинги гьеб буго гьелъ, цинги фикъияб хӀукму жиб букӀула гӀемерисеб ижтигьадалъул масъала, заман бихьун, бакӀ бихьун жиб хӀалтӀулев. Гьавзилуса Расулица цӀакъ къиса бицана нижее. АхӀулго хӀалда ругел заман я гулихъ цинги цӀадалда гъоркь гӀалимзабазул цинги кӀалъай кканила доба как жамагӀат гьабун салатул хавф балищ баларищин абун. Салатул хавф балищ баларищин абун. Загъалавги вукӀун вуго дувах. Дос абун буго дол гӀалимзабазда, гъол гьадинан гаргадил гьадин, дадин, гьадин абун бахӀсал ругеб махалъ, гьеб хӀукму хъвалеб маха, гъосха Ибну ХӀажараз гьадин, Рамилал гьадинго бицунеб гӀалимзаби. Гъос абун буго, гьеб масъала хъвадулеб маха Ибну ХӀажар хӀужраялъ вукӀанилъ гьанна ахӀуго хӀалукӀиджин гули цӀалуда гъоркь рокъо-рокъорги рукӀун байин жив-жив чи жин-жин посталаги чӀун гури бугеб. Я, жин-жин посталаги чӀун. Гьелъ Къуръаналъул аят бугониги, аварагасул хӀадис бугониги, сабабу нузул лъазе ккола нилъеда, хӀадис рещтӀараб куц лъазе ккола нилъеда, щиб ситуациял гъо рещтӀарабун, общий цадахъ хӀукмуги гьабун, гӀебеде витӀун чӀечӀо вукӀиз бичӀчӀулугури. Цинги общий кругаласа чи вахъизе бегьуларо, амма закаталъул цель, гьадаф щиб кколеб? Закаталъул цель, гьадаф буго мискин чиясул хӀажат бухъи, мискин чиясе лъикӀаб гьаби. Гури бугехъа, жакъа къоялъ городазда дуван вуго чиясе рулъул сахӀги бусуни, дица тула гьев чи инжит гьавилъунха. Дица гьедин тулебха. Жакъа къоялъха. Щегулъ гъо пакъирас щиб гъола гьабилехъ? Гъо бичизегищ гъов инехъ. Гуриле. Бичизегищ гъов инехъ. Нуж лъеха жуй чи халабех. Нилъего букьула гьабеха. Дица бищунго лъикӀаблъун рикӀкӀула, барахщизеги барахщичӀо бахъу-бахъун, цӀикӀкӀун нус-нус кьезе кӀвечӀониги цо къукъу лъебе-лъебе доллар маян кье гъо мискинчияс. Бегьулаго рикьезе. Гьеб кьунав мискинлъули, мискин гьеб махалъ Аллагьасеги букьула, букьулелъиде якъинго абизе кӀула. БичӀчӀун щведа. Аварагасеги букьула, букьулелъ якъинго абизе кӀула. АсхӀабзабазеги букьула, живго ал-Имаму ШафигӀиасе тем более цӀал-цӀал букьулаха. Гуриха, гьеб бакӀал ишкалго бугеби? Ишкалго гьечӀо гьеб бакӀал, ще мискинзаби руххизари бугеллъидал. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Цинги усулазул чиясулъ къвакӀи букӀизе ккола, фуругӀазулъ цо гӀебеде витӀунги чӀезе бегьуларо. Гьаб шаригӀат ккола гъутӀу мисалалда бугеб жо, усул ккола Къуръан-хӀадис, къатӀиял жалазул чӀван къутӀун, ижтигьадиял масъалабазулъ гъос халабизе ккола гъолдасан мурад щиб, гӀилла щиб, гъолъул мурад кӀванан гъос щула гьабизе ккола. Закаталаса мурад ккола мискинчиясул хӀажат бурхи гурищха? КӀувхъе бурхе гъосул гъоб хӀажат. КӀувхъе бурхе. Доб замания чӀалулъун тула миналда, илан нилъеца чӀалабилъун тулечӀо миналда, чӀахӀи-чӀахӀиял бетон жал лъугьулугу, лъугьулугурас. Я. Аварагасул замане, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, заман чамасаги гӀакълилъун туланигин гӀакълигилъун тӀох гьабуручӀ вугуй? ГьечӀо. ЦӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал чӀахӀи-чӀахӀи рица-рицатал лъугьулугу. Ва динго мискин чиясеги лъе чӀахӀи-чӀахӀиял рица-рицатал кьара-кьариял гури, гӀурччинал тӀасанги жемарал чӀалабилъе гъосе доллар абун тӀад хъварал. Машалла, эв хиргущи гъумжелъал. Гьеб буго бугеб жо. Чанги хӀажат, чанги цинги ха мискинзаби ру, фукъарал руго, цинги даруялъе гӀарац къварагӀарал, лечениялъе гӀарац къварагӀарал, цоги жоялъе гӀарац къварагӀарал гӀемерал чи руго, гъозе цинги нилъеца кӀванагӀан, цинги кверчӀвай гьабизе ккол гьабун абун чи мискинлъизеги мискинлъуларо. Абун абун чи мискинлъизеги мискинлъуларо. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Доба цо къиса рагӀана нижеда гьаниб интернеталда бицунеб цӀакъ къиса буго. Цинги цояс налъи босун букӀула цоясухъаха, 2500 диргьам гӀадинасеб жо. Ай, дов заманги щун лъагӀелдасан дов чияс тӀалаб гьабула, асал жинин кьезе рес гьечӀохайилан, гъосал жинца мун къазиясде вахъизе буго дур хӀукмуйилан. Къазиясда гъо хӀукму бахъараб махалъ, къазияс цинги абула гъосдаха, эб кьезе кколаха дуца, кьечӀони мун жанив тӀамизе ккола. Ай, цинги жанив тӀамизе, ас абула гьечӀинам. Гъос абула жив цинги рукъов виччайинамха. Цо хъизан лъималазда бице жу цинги жанив тӀамизегӀан гьадин жуйинам. О, къазияс абула дуца рагьнуде щибила лъула. Гъос абула жинца рагьнуде лъула авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Жив метер духъе вачӀичӀони жив аварагас умматалсаго гьечӀинам. Жу бичӀчӀарав чи вукӀун гьав къазиги виччан тула гъосухъ. Цинги рукъуве щведал, хъизамалъги гъосги сордуйнан салат битӀула. Сордуйнан салатги битӀун, кьижун ккулалх. Кьижун ккан макьилъ вихьула гъосда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гъос абулев вуго дуца, гъов къазиясда абейила, гъос жиб-жиб сордуйл пуланав къадар салаталъ битӀуланила, гъов сордуялъ гъов хатӀалъанила. Дуца гъосда абейила, жиндихъе гъоб хатӀалъун мукъсанго бугони камилго щванин, абула дуца гъосда абейила, дур хӀужа щибин абунани, дур гъоб камураб тӀубан щвани жиндихъе пула-пулана дуца битӀуланинам. Гъос тӀубайила дур хӀажатилан. Ва щведал цинги гъос бицулев вуго, гьади-гьадин аварагас жив духъе витӀана. Дур хӀужа щибхайин абула гъос. Гъос абула дуца жиб-жиб сордуйл пуланав къадар салаталъул битӀулеб букӀун бугила, гъоб сордуялъ дуца гьаб. Цинги гьаб сордуялъ мукъсанго битӀун аварагас абуни камилго щван гьеб бугин хӀужа. Цинги гъов валиясухъе гъов витӀарав, гьав бетӀерасухъеха. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абула, гъов валияс битӀуланила гъоха бетӀерас мугъосухъе айинамух. Гьанже гъов вали бетӀерас Цинги вуххизеги вухун гъосие, гъоб налъи тӀубазе гӀарацги кьула, плюс тӀаде гъодигӀанги кьула гъос гъосиех. Ула гъов дове, цинги дов къазиясухъе. Къазиясги абула, цинги гъодинанго жинда авараг вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламинав. Цинги гъосги кьула гъосиеха, цинги цин къадар жинца танилаха, жинца кьела дур бакӀалайилан. Цинги дов хӀакъалъул бетӀергьан, довги вачӀула, жиндаги авараг макьилъ вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас жиндаги абунила, дуца тӀаса лъугьун тани, дудасаги тӀаса лъугьун тезе бугинав. Досги кьула гъосие гъодианго. Гьелъ гъодинаб жо буго, нилъеда лъаларо, цинги нилъеца гьабураб цо гьитӀинаб жоялъги мискинчиясда чӀвараб квералъ гӀемер балагь бу нилъедаса бурхизе бегьулеб. Цо-цоязда ккола гъоб, цинги жудеца мукъсанлъин, жудецин гьабин, добин, гъобин абун. Дов цо къиса буго Сулайман гӀалайгьиссаламил заман, дов цо чиясда малъун ала хӀайваназул мацӀ. Гьанже асда рагӀун буго, жиндир рокъов бугевха, цинги хадув гӀанкӀу унтараб мах катаз абулеб, гӀанкӀу хвезехъин вугила, хвараб гьан щул нилъелан. Гъосда гъо мацӀ лъалеб буго, гъос хъвезехъун, цинги гъо гьан бичун гъолъулха. Хадуб цинги рагӀун бугоха гӀака, цинги рокъовха хӀайван. Гъобилаха унтун бугила, гьанже гъо хвараб мах гӀаги щвезе батин нилъелан. Гъобги гъосда мацӀ лъалеб бугелъидал, хъвезехъун бичун, гьанже рагӀун буго цинги асда абулеб гъос, нилъерав хазяин хвезехъин рагӀулиланха. Амма нилъер хазяин хвезехъин рагӀула. Ва хӀемах виххар, о, Сулайман гӀалайгьиссаламас хвитлъун вуго, гьадин бицулеб бугила гъозилан. Гъос абун буго, дуца доб гӀанкӀу хъунила, доб букӀана дур балагьазда цебе чӀараб жоха. Хадубехун цоги дуца илаха доб дур балагьазда цебе чӀун букӀараб доб гӀака хъун, добги гьанил гьанже мун хвечӀого рес гьечӀинавха. Гьелъ нилъедаги цебе чӀей жо нилъеца гьабизе ккола, дуниялалъул рокъовги ахираталъул гӀазабасаги къан ккун гӀарацги вукӀунги данде кколаро, кагӀан доб ккуниги, вачӀун цояс дурцинги абун ула доб бусун, кивлего рокъов гӀарав, ясалъул рукьи ккун, досдехун, досул алдехунги ккун, цинги ха, ва гьединанго цо нусалъги бусун ула, ячӀун къайсахъар гӀадинан, гурищха, патиша гӀадинан, гъуя рокъоеги ячӀун, долъги ула, цо час бусун, нилъе гъо буцӀи хутӀулар хутӀулевиле? ХутӀуларо. Гъал лъимал гӀисин маха рукӀула, дир лъимал, амуха. Гъал чӀехӀел гӀараб махалъ, цо ясалъ бусун ула чияр рокъобе, цо чияр рокъой гӀара ячӀун нилъе гъуя рокъой чӀула къайсархан гӀадинан. Нилъедаги абула бахӀарал второй этажал рукӀизе рекъараб бугила нуж первый этажал аре айла кӀудаби. Гурищха? Нилъги рукӀула гъура гъуркь первый этажал жанир, цинги гӀужу къаладин гъураса къватӀир раккун жанир раккун. Хайбила гьеб дуниялалъул ахир кколеб жо. Гури. Гьеб буго, вац. Гьебха хъизан лъимал лъикӀ ругезул бугеб жоха. Хъизан лъимал лъикӀ ругезулха. ЛъикӀ гьечӀезул жиги гьамер рукӀинарищха? Гьелъ гьаб дуниял буго, кагӀан нилъеца кӀалиб лъим ккун, кӀалиб кканиги нилъехъе къурчӀизе Аллагьас кьолареб. Аллагьасда нечӀеб пайда. Нужеда гьеб лъала, бетӀерги хъахӀлъараб маха, очкабиги разе ккараб маха. БичӀчӀулеб гури? Очкабиги разе ккараб, бетӀерги хъахӀлъараб маха. Гьеб 40-лъе щвезегӀан рукӀула, гьайтӀ-гьуйтӀилеган 40-лъе байбихьула, дадаккун, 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 цинги ха спускале ине, цинги 60-лъе, 70-лъе байбихьула, по-пластунски хъурщизеха. Гьеб буго, вацал, щибабилеб, Аллагьас цинги ахир кинасулго битӀизабеги. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Хадубехун хъвадулев вуго ал-Имаму Гъазалияс. Ва гьува гьебгийила манавани ва сулуса маннан кколила. Цинги манавани ва сулуса маннан. Гьеб нилъеца нужее бицанаха кагӀан къадар кколеб, ай, цинги закаталъул, ай, закатул фитралъулха. Гьеб буго гьаниб чӀезавул, гьас старинный тӀухьдузда буго къадар гьеб, современный тӀухьдузда 2 килограммги 400 граммха. Цинги ха. 2 килограммги цинги 400 грамм. Гьеб буго ха, юхриджу мин джинси къути, жиндир къуталасан. Цинги ва афдала мингьу, гьелдасан лъикӀалдасанги ха бахъизе буго. ТӀадаб гьечӀоха, амма гъос бахъани лъикӀаб гъосие. Масалан, закат хӀайваназул бахъулеб бугони бугелдасан бахъила гъос гъоб, цинги жиндиего букьанани, цинги породистиялсанги бахъизе буго гъосухъа. Амма закат бусулев чияс хӀал абун гъосухъа породистый хирияб бусизе гьечӀо гурищ бугеб? Амма живго лъугьун кьолеб бугонани, гьеб иш батӀаяб, гьеб цӀакъ лъикӀаб буго. Амма живго лъугьун кьезе кьечӀо закат бакӀарулев чияс гъосул буго лъикӀаб породистый буссун, и гьеб ккола гъосда зулму гьаби, гьеб шаргӀалъ биччаларо, гьебги лъазе ккола. وقسمتها, гьеб бикьиги бугила كقسمة زكاة الأموال, буцӀцӀул закат бикьулеб киниг. Гъоб бикьулеб киниги бикьила гъос гъобги. Цинги гъоб кин бикьулеб абунани, бикьулеб къагӀида буго гьадинан. Цинги, فإن وجد جميعا, киналго гъол аснафал ратанани, гурищха, цинги аснафал микьабго синфха, Сурату Тавбаялъул 60-абилеб аяталда бугеб, بسم الله الرحمن الرحيم، إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم абулеб аяталъ жанир рачунел ругел. Киналго рачана, ай, киналго ратана, гурищха? Цинги жиб-жиб синфалдасан лъаб-лъаб чиха. Жиб-жиб синфалдасан лъаб-лъаб чи. ولا يجوز أن يحرم صنف منهم, гъоздасан цо синф цинги махӀрум гьабизе рекъоларо. Ще киналго кваназарес ккеларищха? Киналго. ويجوز عند الشافعية صرفها إلى, цинги عند غير الشافعية. ШафигӀиял гурезда аскӀоб бегьулеб буго цо синфалде сверизабизеги, وإلى شخص واحد, цо чиясе кьезеги, من أحد أصناف, дол аснафазул цояздасан. Гурищха, гьеб ккола шафигӀияв гурезда аскӀоб бугеб. Амма ал-Имаму ШафигӀияс абула, киназего гӀам гьабилила, гьоркьоса чи вахъизе бегьуларин абун. Цинги гьа, бегьуларин абун. Жиб-жиб синфалъулги лъаб-лъабха. Жиб-жиб синфалъулги лъаб-лъаб. Ал-Имаму Маликица абула, قال مالك: تصرف إلى أمسهم حاجة, бищунго хӀажат цӀикӀкӀаразе кьелин абула ал-Имаму Маликицаги. Гьанже ШафигӀиязда аскӀоб дол аснафазул цо синф гьечӀо. Досул синф сверизабула хутӀарал аснафазда тӀадха. Цинги микьго долеги абун, цо синф гьечӀунани доб хутӀаразда тӀад. Цинги гьединанго, فإن فضل نصيب أحد الأصناف عند حاجة أفراده ردت الزيادة على الأصناف الآخرين, гьединанго, масалан, аснафазул, масалан, лъаб-лъабасде бикьулеб махалъ, цо синфалъул цояв гурун гьечӀо хӀажат бугев. Гьанже гъол хутӀарал аснафазда тӀад гъодин бикьила гъоги гъодинанго. Цинги бикьулеб махалъги гъоб, гъол аснафал синфазде бащадаб куцалъ бикьизеги бикьила гъоха. Бащадаб куцалъ. Цинги гъозул хӀажат батӀа-батӀияб бугониги. Гъол гӀамилина, гъол закат бакӀаризе хӀалтӀулел гӀадамалниги, цинги гӀадамални хутӀизан гъозие кьолеб жо цохӀо ажру буго. Закат бакӀаризе, гъоб хъвазе, цинги гъолъие хӀалтӀиялъе ругевха. Цинги канцеляриящ абулеб, гъола щиб абулеб, гьеб халабун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Амма афрадазда гьоркьоб, аснафазда гьоркьоб ращалъи гьабизе, ай, гьабизе бу нилъер мазгьабала. Амма афрадазда гьоркьоб, жиб-жиб синфалъул лъаб-лъабин абуралъе нилъецаха бищунго давха. Цинги гъол афрадазда гьоркьоб тасвият гьаби шартлъуларо. Цин цоясе цӀикӀкӀун, цоясе дагь кьунги бегьула. Накълу закат. Абги суал буго накълу закат. Закат накълу гьабин абунани, нилъер мазгьабалда гьеб гьечӀо, цогидаб мазгьабалъ Абу ХӀанифа имамас гьеб бегьизабула, ва гьелъие нилъер мазгьабалъ босулеб хӀужжа ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас МугӀаз Йеменалде витӀидал жинца гъосдехун абураб рагӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «فأعلمهم أن الله», цинги, «افترض عليهم صدقة». Дуца гъозда лъазабейила Аллагьас гъозда тӀад закат тӀад гьабун букӀин, «تؤخذ من أغنيائهم», гъозул агънияаздасан босулеб, «فترد على فقرائهم», гьезул фукъараазде сверизеги гьабулеб. Гьабго хӀадисалда тӀад буго хилаф: «تؤخذ من أغنياء المسلمين», гурищха? Цинги, «فترد على فقراء المسلمين». Абу ХӀанифа имамас гӀаммаб куцалъ босана гъолъул хӀукму, ШафигӀияс абуна, ай босана: «تؤخذ من أغنياء أهل اليمن فترد على فقراء أهل اليمن», абун, гурищха? Гьеб буго гьаниб бугеб жо. Гьелъ гьадинаб жоялда тӀад ккараб имамзабазул хилаф, ай ижтигьадияб масъала, цинги жиндилъ къатӀгӀу гьечӀеб, кӀиялгоги ритӀаралги руго, кӀиязулъгоги нилъее пайда буго. Ще, Абу ХӀанифа имамасул нух букӀичӀаниги, чанги гъодина хӀажат бугеб мадрасаялде нилъеца гъов накълу гьабизе рес букӀичӀо. ГьабсагӀат цинги Саудиялда доба гьаниб гъодинан хъураб, цинги къурбаналъул гьадаб цогидаб жо битӀула кибе, Африкаялде гӀунтӀун, доба гьанибе гӀунтӀун. Нижедаго гьеб бихьараб ва Сириялда ругеб махалъ, хӀанафи мазгьабалъул хъурал къурбанал рачӀулан Сириялда ругел мутагӀилзабазе, цинги гъозие. Гьелъ гьеб заман букӀана, нижеца мутагӀилзабаз доба от души абухъе хинкӀалги гьарун гьанкулел заман тӀукӀалъ махалъ гьанбихьиги щакаб жо букӀана. Гури, ще, хираго доба гьанги букӀун, довусе мутагӀилимасулги рес кибха букӀулеб? БукӀуларелъидал. Цогидаб маха курицабиха. Цинги хадурабго зудгӀанкӀал, цинги гьеб заман турказ кутакаласан цинги кеп гьабулан мутагӀилзабазда гьанкунабиз. Хасго женати мутагӀилимас рукъалъе гӀара гьамусе ккан дама къавж гъосиеги гӀелищ. Цинги гъодина бакӀалде ккун гурони гъолъул пайда лъаларо, ще ниж гьеб бихьарал чи руго. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо буго. Кинабго маслахӀа халабун, пайда халабун, гьедин букӀиз кколеб жо нилъеца гьабулеб жо. Масалан, гьаниб закат чӀужугӀадамалъ жиндасаго бахъулеб бугони, гъолъ бахъизе кӀаличиялъулха сахӀ гъолъ бахъизе бегьула. وإن تبرعت الزوجة بالإخراج عن نفسها أجزأها وللزوج الإخراج عنها دون إذنها. Русас изну гьечӀого гъолдасан бахъизеги бу, амма жинцаго бахъанани, жинцаго гъолъ бахъизеги бегьула. Русас бахъиялъе цинги бугеб хӀужа ккола, ще русасда тӀад нафакъа букӀун гъолъие кьезе гъоб закатги гъосда тӀад гьабун. Цин-цин чӀужу бечедай йикӀиз бегьула, рус мискинавги вукӀун. Ну жакъа къоялъ гьеб закатул-фитӀр бахъизе кӀолареб даражаялда вуго рус гьечӀин абизе бегьила Дагъистаналъул халкъалда гьоркьов, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Гьебги кӀудияб шукру-рецц гьабизе ккараб жо. Цин хадубехун нилъеца цӀалулеб буго الفصل الثاني في أداء الزكاة, закат тӀубитӀиялъул жиб бугеб, وشروطه, ай гьелъул шурутӀазулъги жиб бугеб, закат кин тӀубитӀулеб ва гьелъул шурутӀалги. فأول الشروط, шурутӀазул авалабила. النية, ният ккола, ният гьабихъ. Ният гьабулеб махалъги гъос ният гьабила, هذا فرض زكاة مالي, гьаб бугила жиндир буцӀцӀу закаталъул, ай, цинги буцӀцӀудасан жиндир бугеб, цинги фаризаяб закат гьабун. أو яги فرض صدقة مالي. Гьаниб садакъа абулеб махалъги садакъаялъул магӀна бачӀула, ай фаризаяб закат абулеб магӀна. Цинги фарду, цин закати мали абураб магӀнаха довго гӀадинан. Цинги тӀоцебесеб гьеб ккола ният. Ният гьабиз ккеларищ, وهو أن ينوي بقلبه, цинги закатал-фитӀр. КӀаличиялъул закат бахъизе, яги буцӀцӀу закат батӀалъи гьечӀо общий куцалъ. ونية الولي تقوم مقام نية الصبي والمجنون. Гьаниб валиясул ният чӀулила сабиясулги ва гьединго мажнунасулги бакӀалда гъос гьабунани гӀолила гъоб. ونية السلطان, султӀанасул ният تقوم مقام نية المالك الممتنع, нахъ чӀвалев чиясул цинги буцӀцӀулъ жинца гьабураб ният султӀанасулги гӀолила. Цо чияс закат кьулев гьечӀунани, нахъ чӀвалев вугунани, султӀанас ихтияр буго гъосухъа гъо цӀан бахъизе. Гъосухъа цӀанги бахъун, гъо султӀанас гьабураб ният гӀолила. ولا ينبغي, рекъоларо, أن يؤخر زكاة الفطر عن يوم الفطر, дов кӀаличиялъул къуялдаса нахъ бахъизе гьеб рекъоларо. Цинги гӀидалъул какдаса хадуб бахъизеги гьебха цинги беццуларо. Щегурелъидал гъобу мискинзабазе гъоб къуялъ гъозул хӀажат борхиялъе бугеб жо. ويدخل وقتها بغروب الشمس, гъолъул гӀуж лъугьулеб буго бакъ тӀерхьиялдалъун آخر يوم من شهر Рамазаналъул ахирисеб къуялъ, лъу бакъ тӀерхьиялдалъунха гӀуж гъолъул. ووقت تعجيله شهر رمضان كله, амма хехго цебехун гъосго бахъизеги бегьула, цебехун гъосго бахъизе бегьула, тагӀжилалъе бугеб. Цинги, нилъер мазгьабалда Рамазан муцӀалдаса цебегӀан гъо бахъизе бегьуларо, амма Рамазан муцӀ щвараб махалъ бахъизе бегьула нилъер мазгьабалда. Цоги гъоб закатул фитрги бусун цо-цояз гӀисинал лъимал ритӀула. Дол лъималаз гьаниб рехун, дубе рехун, гъубе рехун тун гъол пакетал рукӀула, чанги нухал цӀун гурищха, гъодинги белищха, бегьуларелъидал. Нилъеца хал гьабизе ккола гъоб щванищ жиндир бакӀалде, щвечӀищин абунги. Гъоб бусун битӀулев чиги вукӀизе ккола доверенный чи, жиндица гъоб жиндир бакӀалде щвезабулев, гьубуласул хӀама-хӀурихъе бачанищ, бачан гьекъанищ лъаларо абунги бегьуларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Гьаниб нияталъул бакӀалда хъвалеб ккола кайфият хал гьабун, цинги, هذا فرض زكاة مالي أو فرض صدقة مالي. Нагагьлъун гъос ният гьабунани, ولو نوى زكاة المال, яги мутӀлакъго тана гъос гъоб. Жинцаги абичӀого фаризаябин абун, фаризаябин абун, ولم ينو الفريضة، أجزأه, гьелъ гӀей гьабулеб буго, لأن الزكاة لا تكون إلا فرضا, гъоб закат жиб фарзлъун гурони букӀуларила. Гъос цинги закатал мал абун жинца абунани, ولا يكفي فرض مالي, فرض مالي, дир буцӀцӀул фарзин абунани гӀей гьабуларо. Щай гьабулареб? Цинги дир буцӀцӀудасан тӀадабин абуни гӀей гьабуларо. Щай, дир буцӀцӀудасан тӀадабин абунани, закат гуре назурги тӀадаб бугелъидал. Гьебмаха назурищ гъоб, гьабищ гъоб, добищ гъоб лъаларо, лъалареб махалъ гъоб закаталъул бакӀалдаги чӀоларо. Гьелъ нияталъулъги мухӀканлъи гьабизе ккола. РафигӀияс абулеб ккола, нилъер ШафигӀи мазгьабалъул берарав гӀалимчи, мужтагьидул фатва ккола гьевги ал-Имаму Нававиги, жододаса Аллагь разилъаял, فإنه الوكيلас عند الدفع إلى المسكين. Цинги гьа, мискинасухъе кьулаго вакилас ният гьабунани, вакил ккола, ай дица вакил гьавунани, пуланав гьав МухӀаммад, пуланаб закат щвезабизе, гьав ккола вакил, дун ккола муваккил, дица гъов вакил гьавурав чи. Гъос ният гьабунани, ونوى الموكلас عند الدفع, кьулаго дицаги ният гьабунани, вакиласухъе гъосухъе, فهو أولى, гьеб рекъараб буго. Дицаги ният гьабуна, дица гьаб дир фаризаяб кӀаличаялъул закат гурищха, пуланал фукъаразухъе кьезе мун вакил гьавуна, МухӀаммад, дицаги къабул гьабуна, гъос инеги ун дун вакил гьавурав пуланав чияс дида къар гьесул фаризаяб кӀаличаялъул сахӀ гурищха, садакъа дица дуе кьолеб буго, гъос къабул гьабуна, فهو أولى, рекъараб буго. Цинги гьеб буго РафигӀияс абулеб. Амма муваккилас ният гьабичӀунани, живго вакилас абун гьеб бегьуларила, لم يجز. Щай гъовго гьоркьовго посредник, главный чи ккола цевевго муваккил, буцӀцӀул бетӀергьан гъолъидал вугев, гъос ният гьабизе ккеларищха? Гъос ният гьабизе ккола, гьеб лъазе ккола. Цинги шартӀ лъоларо гьаб буцӀцӀул закатин абизе, гурищха? Гьаб буцӀцӀул закатин абун. Цинги гьаб буцӀцӀул закатин абунани гъос. Цинги гьаб буцӀцӀул закатин абун, цоги буцӀцӀудасан гъоб кколаро, цоги буцӀцӀудасан. Мисалалъе босани, цинги гьаб буцӀцӀул закатинги абичӀого, дица гьаб, цинги къиялъе жо, цинги закаталъе бахъулеб бугони бахъана гъосго. Гурищха? Пуланаб гьаб рехъадасайин абунани, доб рехъан батана гъо бахъулеб, бацӀиса чӀван, гурищха, кинабго? ГьечӀелъа гъосда бахъизе. Цинги гьаб цо рехъен буго, гьаб цо рехъадасан чӀеларищ гъос гъоб гьаб рехъенин абичӀунани? Гьелъ гъодинал тонкостал рукӀула, гьелъ именно гьабин аби шартӀ гьечӀо, ще шартӀ гьабунани, гьаб буцӀцӀудасан абун, цоги буцӀцӀи гъосул батани, доб буцӀцӀудасан гъоб чӀоларо. Нагагьлъун гьаб буцӀцӀи бикъун батаниги, гьалаклъун батаниги, хун батаниги, гъосго бахъулеб закат именно гьаб буцӀцӀудасан абун мугӀайян хал гьабичӀунани, гъоле направление ишара буссизабичӀунани, гьаб чияр рахъалдасан гъоб чӀола, амма буссизабунани, гьаб буцӀцӀиги хун батани, гьеб мехалъ гъосул гъоб закат гъоб буцӀцӀудасан чӀоларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо, гьелъ нияталъулъги цо дагьаб цинги чиясул бичӀчӀи букӀине ккола. Гьеб лъазе кколеб жо. Ва гьаниса тагӀжил, цинги хехго бахъиха. Закат бикьулеб буго хехго бахъиялъул кӀиго къисмалде. Цо закат ккола лъагӀалил свериялда хурхараб, цо закат ккола лъагӀел свериялда жиб хурхичӀеб. Цинги ЛъагӀел свериялда жиб хурхулареб закат щибилан, закатул-фитр, магӀдан, риказ, гьеб буго лъагӀел тӀад, хӀавлу тӀад хьвадулареб. Бекьа-бегиялъул закату зуругӀ ва симар, гьелдаги тӀад хӀавлу хӀалтӀуларо, щегурелъидал щвараб махалъ бахъула. Гурищ, бакъвазеги абун щвараб махалъ. Цинги, амма хӀавлуялда хурхулеб гьел, цинги кӀиде рикьулел, цо рикьулел руго гӀайниял абун, гӀайн бугелха, цинги ха черх жинди бихьизабулеб, цо буго гъайрул гӀайния, гъайрул гӀайниял ккола, цинги гӀуруду тижара, бачӀулеб, улеб, бичулеб, хисулеб, гьав куцалъ вугев. ГӀайниял абунани, цинги гьеб нилъеда лъазе ккола нисабалде бахизегӀан цебе гьелъул жо гьечӀеблъи. Гьединго хӀавлу сун сверунги гуруго, гьеб кколеб буго накъд, месед, гӀарац, нисабалдеги бахизе кколеб, хӀавлуги ине кколеб, вал маваши, гьединанго хӀайваналги. Гъайрул гӀайниял кколего цинги гӀуруду тижара. Даран-базаралъул цинги ха закат. Яжузу тагӀжилу мин бадъи тижара. Гьалъул даран-базар гьабизе байбихьаралдаса бегьула гъос тагӀжил хехго бахъизе, нисабалде щвечӀониги, хӀавл тӀад сверичӀониги. Амма дов цуялъулъ, цинги накъдалъулъги, гьединго мавашабазулъги ха, ла яжузу къабла нисаб, нисабалде щвезегӀан бегьуларо гьалъулъ. Гьеб нилъеда гьаниса бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. КакахӀе заман щун нилъеца гьанив тулев, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.